Паддзахадон ансамбль «Алан-ы» бындурыл дыууӕ азы дӕргъы цы кафджыты студи куыста, уый ныр сыхгӕдтой. Цӕмӕн, уый фӕдыл хӕрзӕрӕджы равдыстам ӕрмӕг, фӕлӕ фарста раздӕрау райхалинагӕй баззад. Студийы цы сывӕллӕттӕ кафыдысты, уыдоны ныййарджытимӕ абон ногӕй фембӕлд нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус ӕмӕ ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Руслан. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ студи хъуамӕ лӕвар ма куыстаид суанг райдианӕй дӕр. Афтӕмӕй та фыццаг аз куыста лӕвар, стӕй уӕд сывӕллӕттӕй ӕмбырд кӕнын райдыдтой ӕхца. Цӕмӕн райдыдтой фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕхгӕдтой студи, кӕд ӕмӕ дыууӕ азы дӕргъы куыста, уый сбӕлвырд кӕнынмӕ министр бабар кодта бӕрнон кусджытӕн студийы гӕххӕттытӕм лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Байхъуыстон ансамблы разамонӕгмӕ дӕр, байхъуыстой мӕнӕ ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ уый афтӕ зӕгъы, ӕмӕ абоны бон нӕй фадат, цӕмӕй кусой. Ӕз бабар кодтон мӕ кусджытӕн, юристтӕн, цӕмӕй бацӕуой мӕ дыууӕ бонмӕ уый сбӕлвырд кӕной, исты фадат ӕви нӕй. Ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ студи ногӕй кусын райдайа? Уый уын ӕз тӕккӕ нӕ зӕгъын, дыууӕ боны фӕстӕ нӕ зӕгъдзынӕн.